Tripura hasteni kaisa mokol kaijaknai tei bisi kolokma romwi jwngjal kotor wngkha nwngjaknai twi. Jotoni slai nwngjaknai twini jwngjal nukjagwi tongo kami amchaio. Hathai harung barwi twi khokna thangwi nangwi tongo lukurok. Abo haino kaisa amchai wngkha Teliamura bwkhasteni Teliamura RD block ni bisingo khopjak Madhya Krishnapur Gram Panchayat ni 3 number ward o. O ward amchaini lukurok thangnai bisinwi romwi nwngjaknai twini sepsap manya wnglaijak. Twini sanmungno twiwi thangnai bisa kisa swkang lam muthup laimani. Aboni ulo amchaio kaisa machine achuk rwjakmani tei supply bo kaijakmani. Phiya bisinwi wngwi thangkha, tabuk phano line rwjakya hwnwi kok silsajakha amchaini khoroksa chakra. সমস্যা, বড় জলের সমস্যা, আমরা জল তো পাই না একদম। কতদিন যাবত এরকম সমস্যা? 1.5 বছর চলে। 1.5 বছর আগে একবার আমরা রাস্তার মধ্যে বসলাম। আচ্ছা। জল দেয় না। এরপরে একটা মেশিন পাঠাইছে। কয়েকদিন গাড়িটা দিছে, একটা মেশিন পাঠাইছে। মেশিনটা যে কত মাস হয়েছে, মেশিনটা ঠিক করে না। নষ্ট হয়ে গেছে? না, বইছে, কিন্তু লাইন মাইন দেয় না। Madhya Krishnapur Gram Panchayat ni 3 number ward ni jotoni jwngjal kotor wngkha nwngjaknai twi. Amchaio nwngjaknai twini sep rwjaknani bagwi hakchalo thangwi twi khokna nangwi tongo. Kwchar majaro amchaini DWS bedekni bwkhaktwi malkhung bai twi rwjakmani. Abobo salsa rwkhe talsa phaiya hwnwi kok silsakha borok. বছর ধরে মানে জল তো এতদিন একটু একটু আইতো, এখন তো একবার টোটালি জল আয় না। একদম পুরা আমরা অনেক মানে 10 কিলোমিটার, 5 কিলোমিটার, 2 কিলোমিটার দূর থেকে জনগণ এসে জল আনা লাগতেছে। জলের এত কষ্ট মানে কওয়ার মতো না। জল একবারই আয় না আমরা দিকে। 2 দিন গাড়ি দিয়া জল দিছে, ওখানে গাড়ি দিয়া জল দেওয়া বন্ধ। Teliamura RD block ni DWS bedekni saktharma kwrwini bagwino amchaini lukurokni tabuk twini jwngjalo kwlwklaijak. Khaksa bwkhak haste haphangni naharmungrok brum brum nwngjaknai twini sep rwna tei khaksa bwkhak nwngjaknai bedekni saktharma kwrwini bagwi nukjagwi tongo kebengmung. Hasteni haphangni thani amchaini lukurok sanmung tisalaikha borokni twini jwngjal dakti dakti no yak kakrwjak wngthung hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.